24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaranson y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Aki nan mes na Canal 90. Aki nan uno nos ta bai tin tur e informenan mas relevante na un solo lugar. Loke ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia, sin lubida e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa forma parti di e comunidad. Bo por WhatsApp nos na 568 9000. Follow nos ariba Facebook of Insta. Bo ta haña nos page di 90 Grado y nos livestream tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Hasi bo kos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y importante ta bo seguronan tanto di cas como di auto pasa na New India Assurance cu ta cla pa asisti bo. Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi cu paketenan pa tur cartera. Variashon di mashin i lèsnan den grupo. I tambe si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub aworakí mes. I si bo ta buskando un lugar pa kome healthy tambe, bo pasa yanan na Garden Fresh ku a upgrade nan bo siman ku Gigi to Go i bo ta haña bo Garden Fresh Meal Plan, kuminda fresko entregá te na bo port'i kas òf ofisina. Tambe bo por pasa pa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish, dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25 prosènt di deskuento riba fule kuenta. Bisa waiter ku bo skucha nos programa i bo ta haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí di diesunor i mainta te ku ochor di anochi. I pa un bon kòfi fresko bo mester di kòfi fresko geroost. Esaki bo ta haña na Coffee Break. Unda ku nan ta roast i prepará e kòfi pa bo. Dus pasa buska di bo awe mes einan na final di Kaya Grandi. Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina, ta Lucky Store. Asina mes, ei tabata nos shoutoutsnan pa awe mèrdia 26 di mart. Ami ta Jenny Rey Dirks i ataki nos titularnan pa awe. Gabinete nobo ta oficialmente concreta y carteranan ministerial a wordo anuncia. Tambe formadornan ta reacciona riba e screening di Mike de Meza. Rene Herdé ta sinti cu e hecho cu nan ta pensa riba dje mes ya caba ta un honor. Parlamentario Arthur Dowers, Paris Aruba ta confrontando diferente reto su dilanti, pero e ta mira esaki cu positivismo. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a informa riba e maneho cu Gabinete Wever-Croes 1 y 2 a logra. Control di pago di number di auto ya a cuminsa. Tambe nos tin algun informenan di meteo di señor David Barkmeijer y tambe nos tin algun noticianan internacional. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe. E formacion di un gabinete nobo, esta avp Futuro, ta oficialmente un hecho. Y na salida di reunion cu gobernador, formadornan Gerlin Croes a confirma Ke proseso a yega na su fase final. I na mes momento formador Mike Eman a anunsiá kon e karteranan ministerial lo wòrdu dividí i a presentá e ministernan nobo ku lo tuma e responsabilidat di dirigí e diferente área di gobièrnu. Ku anunsio aki, Aruba ta drenta un etapa nobo polítiko ku un ekipo ministerial dispuesto pa trese stabilidat i progreso pa e pais. Nos por konfirmá ku e ronda di formashon pa un gabinete nobo pa Aruba a wòrdu finalisá. Ku esaki tambe Aruba lo konosé un gobièrnu nobo e siman aki ainda, djobièrna awo, i nos ta hopi kontentu kon e proseso a enkaminá. Nos ta hopi kontentu ku e kombersashonnan ku nos a tene awe ku gobernador. Gobernador a ricibi for di nos e acuerdo of locual ta e programa di gobernacion, e reparticion di ministerionan. Nos a bespreek tur lo necesario di e proceso y asina nos por bisa cu nos a finalisa lo necesario pa nos por bisa Aruba oficialmente cu lo tin un gabinete nobo. Nos tin Minister President Mike Eman, boso conoce. Ku ta bai hasi Algemene Zaken i algo diferente bia aki e ta bai hasi Natuur i Cultuur hunto ku Algemene Zaken i bou di esei di natuur tambe logis nos milieu. Tambe algo nobo ku nos tin un Ministerio di Koninkrijk Relaties ku señora Gerlien Croes ta bai karga hunto ku Onderwijs, Jeugd, Innovatie i Sport. Nos tin Minister di Financiën, Economische Zaken y Primaire Sector cu ta señor Geoffrey Wever, tambe un cartera hopi hopi importante. Nos tin pa locual ta trata Turismo, Transport en Arbeid, Minister Wendrick Cecilia. Nos tin pa locual ta trata Volksgezondheid, Sociale Zaken, Ouderenzorg y Verslavingszorg, Dr. Anders Mervin White Ras. Nos tin. un ministerio ainda ku nos awe no por anunsiá. Nos por bisa si kiko e portefeuillenan ta ku ta minister di Infrastructuur, Energie i Telecommunicatie, pero e minister ku nos a ter drag voor pa esaki no a keda kla ku su screening. I nos tin minister di Justitie, Integratie i Openbaar Vervoer ku temporalmente lo hasi esunnan tambe di Infrastructuur, Energie i Telecommunicatie ku ta Doctorandus Arthur Dowers. Nos tin kanando den screening den momento aki pa gevolmachtigde minister señor Rene Herdé. Nos kere ku nos tin un ekipo hopi fuerte di ministernan ku tin tanto e sentido di inovashon i renovashon ku Aruba ta deseá, algu sigur ku ta profilá hopi serka Partido Futuro. I nos tin serka e ministernan di avp tambe un liña hopi fuerte ku e sentimientonan ku tin den nos pais ku mester hasi algu ku pobresa, ku poder di kompra den nos komunidat. Nos ta sinti ku e dos pensamentonan aki di inovashon, renovashon, hiba Aruba na un otro plano i tambe di un generashon nobo ta fuerte representá den e programa di gobernashon i tambe e tema di kon nos ta bai perkurá pa esnan di menos rekurso den nos pais, kon nos ta bai evitá mas pobresa i kuminsá saka nos hende for di situashonnan difísil, kon nos ta bai krea bibienda bon pa nos hendenan i tur esaki naturalmente den kuadra di bon relashonnan. Nos ta bai tin un ministerio di Koninkrijk Relaties e biaha aki. Anteriormente e tabata kai bou Algemene Zaken, awor el a bira un ministerio riba su mes ku por bai spesialisá. Mi tabatin e honor durante di ku mi tabata minister presidente anteriormente di a krea un departamento ku tabata hasi esaki ku tabata Buik. Lamentablemente esei no a kontinuá e ultimo tempu, pero awor nos ta hasi un stap mas leu ku mira un persona ku a yega di dirigí i yuda dirigí huntu ku e futuro sekretaris di ministerat Ingela Duarte e Buik organisatie aki i awor ta haña un ministerie. Dus nos tin hopi konfiansa. Ku e gobièrnu aki tin e talentonan, tin esnan ku kier dediká nan mes na sirbi e pais. Nos ta sinti ku nos tempu pa trata e presupuesto ta hopi limitá. Nos kier, manera ku e voorzitter a primintí tambe, nos kier pa rònt di e fin di luna aki e parti di e presupuesto aki por kuminsá kana i pa nos ta importante pa kumpli ku esei. I nos komunidat ta pidiendo un gobièrnu nobo. Pa e motibo ei tambe nos a palabrá ku gobernador ku nos ta kuminsá ku e nombrashon òf e huramentashon di e seis ministernan, manera ku mi a menshoná djabièrnè awor, probablemente na e kas seremonial di gobernador. I tokante e proseso di screening di parlamentario Mike de Meza, ku e no a pasa te ainda, Formador Gerlin Cruz y Mike Eman a declara cu gobierno no por a warda mas. Segun nan, e nombernan ministerial mester a wordo entrega na gobernador, ya cu e proceso a tarda y tin trabounan urgente cu mester tuma lugar, por ehempel, e tratamento di e presupuesto di Aruba. Mike de Meza tabata originalmente designa pa ocupa e cartera di Minister di Energia, Infrastructura y Telecomunicacion. Ademas, señor Mike Eman a menciona cu e persona cu a wordo scogi como gevolgmachtigde minister mester sostene e Ministerio di Koninkrijk Relaties, responsabilidad cu mane no sa awo, ta den man di señora Gerlin Cruz. No, bon, mi ta kere nos a papia varios bes hunto cu señor Eman tocante e proceso di screening. Nos tabata parti, mi ta kere ta parti di e fraccion di e partido avp mes tabata Kandidatonan parlamentarionan ku tempunan a inisiá e proseso pa traha e lei aki. Despues el a wòrdu kargá unánimamente tambe durante e aprobashon di e lei aki. Último ora ami mes tabata den Staten kaba. Mi ta kere ningun polítiko por ta kontra di ku nos tin un lei ku e esensia ku e tin. Realidat ta tambe ku e ta nifiká tambe ku tin mas kosnan ta wòrdu ònderzocht tiki mas riguroso. I a base di lokual ku nos a risibí, nos tin ku tin biaha bo tin ku hasi sierto afweging tambe. Aruba den momento aki tin ya hopi ta wardando riba nos, no solamente presupuesto, situashon ku Hulanda i bo tin ku realisá bo mes tambe ku Aruba ta sierto momento bo ta stagna no. Nos mester por kontinuá i ku esei manera ku lei ta preskribí nos ta duna espasio na tur kandidato ku a postulá nan mes òf. a wordo pidi tambe pa por pasa den e proceso, ley ta duna nan cierto tambe espacio y na caminda ya nos nos mester toch a tuma decision pasobra nos ta bisa no, nos ta bay nos tin cu garantisa cu Aruba ta keda opera debido y cu esey nos a dicidi pa sigui pa djabièrnè awor. Importante den esaki ta tambe cu locual bo ta sinti den comunidad Ta un nesesidat hopi grandi pa tin un gobernashon mas lihe posibel. Tur dia ku nos kana, tantu Gerlin ku mi, un komentario mas ku nos ta tene tur dia, ki dia, ki dia, ki dia. Te men tin un nesesidat grandi pa Aruba konosé un kambio di direkshon, un kambio di direkshon pa kual e pueblo a vota dia seis di desèmber i esei ta lokual nos ta sinti ku ta nos responsabilidat. Primordial ta pa cumpli cu e necesidad aki cu tin den nos comunidad pa cuminsa cu animo di biaha pasobra cu Aruba ta den espera di nos. E candidatonan cu nos ta presenta pa Gefmen en todo caso ta uno cu Señora Gerlin Cruz ta bay ta e minister di Koninkrijk Relaties y e minister di Koninkrijk Relaties tin hopi di haber cu e gevolmachtigde minister, e ta practicamente cay bao di Koninkrijk Relaties, anto e ora ey bo tin cu Zorg pa e ta un kandidato ku ta karga e sosten tambe di e partner den koalishon. Na palabra nos por a scucha señora Gerlin Cruz y señor Mike Eman. René Herdé a comparti tambe su reaccion tocante su nominacion como minister plenipotenciario na Hulanda. Herdé a expresa cu e ta honra cu su nomber ta wòrdu konsiderá pa e posishon, spesialmente despues di su eksperensia den representá Aruba anteriormente. E proseso pa nombra un minister plenipotensiario ta sigui den su kurso i e gabinete nobo ta traha pa segurá ku e persona skogí ta un representante fuerte i adekuá den Reino Hulandes. Sí, e partidonan a bai di akuerdo, e proseso di screening a kuminsá awor. Un energy rush, manera nan ta bisa awendia. Kaya mi sa, e echo ku nan ta pensa riba mi mes so ta un honor kaba, algu inkreibel. Ku na haltura aki di mi bida mi ta haya e invitashon pa hasi esaki ta djis fantástiko. Awenochi mi tin reunion di famia. Nunka mi stòp di traha den partido. Manera semper hasi tur kos ku por, pega bandera, hasi bende barbecue, tur kos ku nos a hasi i nos ta sigui hasié, esaki ta bien serka. Nos ta topa, kon nan ta bisa na Hulanda, wie komt met die lei? Awor nan ta bisa, wie komt met die jongen? Tur kos, tur kos ta tijdelijk den bida. Ke men ku no, tanten ku mi por a traha mi ta mi ta bai sigui hasi. No ta nos tin niun palabrashon ariba si ta pa un periodo kortiku of no. Nos ta gewoon kuminsá ku e trabou, nos ta sigui kuné. Meneer ta konosí, e Hefmen ta traha ariba instrukshon di Ministerraad di Aruba i ku esei lo mi traha. Mi tin e suerte di tabata tin experiencia di por tabata cerca di chefmennan den pasado, Mito Cruz y otronan. Mi sa un tiki kico e ta bini, pero claro e tin retonan nobo e nos ta tanto aña despues nos ta wak. Pero instruccion di gabinete nobo una bes cu gobierno sinta, ministernan lo reuni y di nan instruccionnan di pa e chefmen ta bin. Segun Herdé, e proseso di screening pa su persona ya a inicia, cual ta un paso importante den e preparacion pa su posibel nombramiento como minister plenipotenciario na Hulanda. Awor ta keda di warda riba e screening cu mester tuma luga, pero tambe e instalacion di e gobierno nobo pa asina e trabou oficial por cuminsa. E ta sigui elabora. E procedura ta cla, Ku e nombrashon ta kla, ku gobernadó a kuminsá firma, anto huramentá, anto e ora e proseso di afspraknan ke kon e ta bai kuminsá. Pero awor aki nos por bisa nada, nos tin ku wara wak e screening si en bèrdat mi ta kumpli. E ora e ta traha pa un koalishon, e ta traha pa henter ministerraad, dus tur minister tin tin di ber kuné. E ta. Meneer bo sa manera e mito tabata bisa, e ta un di e poko ministernan ku ta traha internashonal i nashonal. E ta traha pa gabinete di Aruba, pero e ta funshoná na nivel di Rijksministerraad, e ta funshoná na Hulanda, dus e ta un duizendpoot chikitu, pero e ta e ta enserá tur i tur minister, manera nos konstitushon tambe ta bisa, tin di haber kuné. So e instrukshonnan ta bini di ministerraad. I tambe nos. nos a kombersá ku parlamentario Vendrik Cecilia ku ta ekspresá su emoshon i satisfakshon ku e proseso. Segun señor Cecilia esaki ta un momento históriko den su karera polítiko i e ta honra e ta honrá di por partisipá den e desaroyo di e gobièrnu nobo. E ta destaká e importansia di e proseso ku ta tumando lugá I ta mira dilanti ku optimismo pa e trabou ku ta bin. Na momento ku mi a huramentá komo parlamentario di pais Aruba, e tata e honor i e privilegio di mas grandi ku mi por a risibí, pero pa wòrdu kategorisá i wòrdu eskohí komo un di e kandidat ministersnan ta un privilegio grandi i mi ta kere ku e sentido aki di privilegio ta hiba ami Na humildat, gratitut, pero tambe e sentido ku mi tin ku bai ekspresá mi mes i ofresé mi talento, mi tempu, mi kurason i tur lokual ku mi tin na ofresé pa pais Aruba pa asina nos por ehekutá un trabou, un maneho ku lo ta di bendishon pa pais Aruba. Mi ta kere ku Aruba meresé hopi mas mihó di lokual ku el a risibí e último shete añanan aki. Seis di desèmber ta un momento klave unda ku. Nos por a mira ku e komunidat, nos komunidat, mi komunidat a disidí ku nos ta transishoná for di un gobièrnu ku simplemente ta enfoká ariba redusí medidanan fiskal, pero pa un gobièrnu ku ta bai ehekutá invershon den hende, invershon den nos produkto, invershon den nos pais pa garantisá ku eksperiensia di bida, eksperiensia komersial na Aruba ta wòrdu elevá unda ku nos tur por tin oportunidat pa nos por avansá den bida. I pa mi esaki ta e privilegio i e honor. Mi ta keda ripití esaki di mas grandi ku mi por risibí den mi bida. Esei tabata parlamentario Wendrick Cecilia di avp. I tambe nos ta kombersá ku parlamentario Arthur Dowers ku tambe tabata presente den e reunion i el a enfatisá ku apesar di e reto ku Aruba ta enfrentando e ta keda positivo. Segun Dowers e tabata aktivamente envolví den e proseso di negosiashon. I hunto nan a logra asegurá ku avp ta forma parti di e gobièrnu nobo. E ta subrayá ku tin hopi trabou pa enfrentá e desafionan ku Aruba ta konfrontando, pero ku kooperashon i liderazgo e pais por traha riba un futuro mas fuerte i stabil. Parlamentario Arthur Dowers ta duna mas splikashon tokante e desaroyonan den e proseso polítiko i e siguiente pasonan pa e gabinete nobo. E sintimento pa cume lugar ta semper positivo. Ora cu mi a asumi responsabilidad como minister den pasado, mi a drenta cu un determinacion pa traha pa e pueblo. Despues di esey mi a asumi responsabilidad den parlamento y mi a cuminsa mi carera den parlamento. Y pa mi, na momento cu bo ta sirbi pueblo, loke ta importante ta cu bo ta Hasi loke ta e deseo di e pueblo, loke klaro dentro di e margennan di lei. I pa ami na e momento ki nan, bon, nos a kaba di pasa un proseso di formashon basta largo, e ta un satisfakshon pa traha riba esei, pa pa huntu ku kolega Geoffrey mi a pasa hopi momentonan huntu, hopi diskushon pa nos yega kaminda nos ta awe. Lógikamente asina ku nos no a huramentá ainda, ke manera mi por bisa ku mi ta bai asumí posishon di minister, pero na momento ku esei ta asina leu lo mi duna bo un otro entrevista pa na bo e sintimentu ei momento ei. Pero en todo kaso mi ta hopi kontento ku nos a kontribuí na pone avp bèk den gobièrnu, nos a kontribuí pa pone ta pa promé lugá laga avp gana elekshon, vervolgens pa traha na Yega na momento aki ku nos tin un formashon entre Futuro i avp i e reto ta, mi ta kere, basta grandi loke ta konfrontando e pais den momento kinan i mi ta spera ku nos lo sa di uni e pueblo ku un bia mas pa traha na bienestar di e komunidat su totalidat. Tin hopi reto ora ku mi ta kana por ehèmpel den sentro di siudat, mi ta mira un sentro di siudat ku hopi plaka di por wòrdu invertí den dje, mi ta mira. Gracias a Dios cu tin hopi hende a comprende e vision di partido avp di e tempo aya y cu tambe awor aki ta cuminsa responde na dje. Parlamentario Arthur Dowers a enfatisa cu una bes a gobierno nobo sinta, Partido avp lo evaluá e lei di screening pa mira si tin nesesidat di adaptashon òf mehorashon. Ademas Dowers a destaká ku avp tin un gran responsabilidat pa sigurá ku Aruba ta di tur siudadano i no solamente di un grupo polítiko. E ta sigui elaborá. Pero ora mi mira e parti di gobièrnu kon deha, kon meskos ku ora si bini gobièrnu mi a pasa un gran kantidat di personanan Adicto trobe a tuma over centro di ciudad. Mi ta kere cu e cos aki ta con cu mester bay percura pa di un tempo hopi cortico tin un push back, tin e sentido si ke pueblo bek cu pueblo ta doño di sierto teritorionan públiko di e pais akinan i no un grupo selektivo. Loke ku mi ta sigur di dje ta ku den mi kaso no tabata tin niun nesesidat pa a tarda den screening. Si mi por wak i lo mi kompartié ku prensa tambe despues ku mi mes haña algun siman promé ku e screening a mi haña for di Belastingdienst su resultado di mi di mi komportashon fiskal. Lo mi kompartié ku prensa pasobra mi a tende poko polítiko ta papia un sèrt di nònsèns. Ami ta kere ku ta importante pa pueblo sa ku e ta un prosedura ku e por tuma tempu si ta nesesario, pero no nesesariamente ta asina ei ku un screening mester tuma masha largu mes. Mester analisá kiko a tuma lugá e bes akinan, pero mi tin en todo kaso te na e momento aki konfiansa ku mayoria di esnan ku a kontribuí na e proseso di screening a hasiel di un forma íntegro i hasiel e bon. Di mi mes asuntu personal, no di otro hendenan, pasobra e ta algo privá, pero mi mes lo kompartí esei pasobra ku mi ta haña ku hopi asta dor di polítikonan aktivo a kuba krea un sfer, bo sa, ku ku tin kosnan ku no ta bon, esei no ta bèrdat. Awor akinan, por ehèmpel, nos mester hasi tèst di droga, nos mester hasi, ku pa mi no tin ningun problema, pasobra nan a bisa hopi bia mi no ta mete mi mes den droga nunka, pero nos mester hasi un medische keuring, nos mester hasi un psikologische keuring, ku ta kosnan nobo. Ku no ta te antes, awor ki mira bini e ongebruikte transactie ta bien acerca, pero ta kosnan ku ta un rato i ora bo ta hasi kone. Ke niun di e kosnan ei mi ta bisa bo suppose di bo stroba un proceso di di screening. Ami kua kartera ku bo pidi mi pa hasi lo mi ta hasiel na eer en geweten i lo mi hasiel di miho posibel tambe. Tur manera mi bisa bo kartera ta keda serka di mi kurason, hustisia ta un ku mi a hasi ocho aña largu, enseñansa bo ta kòrda tambe mi a hasi, por ehempel turismo tambe ta hopi serka di mi kurason. Den di ora bo ta traha den gobierno, traha por ta e parti social, e parti di salud ta cosnan cu mi a haci semper den mi carera y tambe ta hopi cerca di mi corazon. Ke men unda cu bo un tra haña mi, bo ta sa cu Toña ta bay traha y cualke colega cu mester cualke conseho riba cualke tereno cu nan ta ocupa, mi tin un colega hoben por ehempel nobo cu ta bini acerca, Wendrick Cecilia, nos ta ey pa sostene nan tambe. Tabata parlamentario avp Arthur Dowers. Y premier dimisionario Evelyn Wever-Croes a convoca un conferencia di prensa pa marca oficialmente e fin di su gobernacion. Durante e conferencia mandatario a elabora riba e trabounan di gabinete Wever-Croes 1 y 2 a realisa. enfatisando e logronan y e desaroyo economico positivo pa Aruba. Segun señora Wever-Croes, a pesar di e desafionan cu su gobierno a enfrenta, a logra stabilidad economico y financiero y a implementa reformanan crucial pa bienestar di Aruba y a ta expresa gratitud y ta mira atras cu satisfaccion riba e progreso logra. Nos ta serando un gobernacion gabinete Wever-Croes dos, despues di shete aña y mei Wever-Croes uno y dos. Y nos ta mira un desaroyo economico impresionante di nos pais, manera bo por mira riba e slide cu ta nos GDP. Y bo por mira tambe na aña binti binti kico esaki a haci, kico e pandemia a haci cu nos economia, ora bo ta wak cu como binticinco por ciento den total di nos economia a wordo wiped out door di e pandemia. Pero bo ta mira tambe cu nos a recupera bastante fuertemente despues di esey y awe nos tin un GDP hopi mas halto cu nos tawata tin aun prome cu pandemia. Desaroyo di inflacion, cu tambe tawata un reto grandisimo, un reto mundial, tur pais na mundo a haya nan enfrenta cu esaki y kinan na Aruba tambe despues di e pandemia bo ta wak cu inflacion a subi. No solamente door di e pandemia, pero ora nos a cunsa sali di e pandemia a bin tambe e guera di Ucraina. Pero danki Dios bo ta mira con e inflacion ta bahando y e ta yegando na un nivel cu el a mane, bo por bisa stabilisa. Cu nos inflacion ki na Aruba aun halto, toch ta mas abou cu region, cu Merca y cu Hulanda. Nos deficit, con nos deficit financiero a desaroya den un surplus financiero. Y bo weta trobe kico pasa na binti binti. Binti 21 tabata deficitnan hopi grandi, despues cu toch prome cu pandemia nos a logra un surplus chikito, pero nos a logra un surplus. Despues di e pandemia cu e deficitnan aki nos a sigui traha lora manga, hunto nos a haci hopi y nos a cera binti 24 si bo wak bon cu un surplus di 4%. Premier dimisionario Evelyn Wever-Croes a señala cu e aumento di salario minimo ta na Parlamento, pero sin firma pa e tra pa trata e presupuesto situacion ta critico y e ta spera cu lo por haya un solucion pronto. E aumento, e di sinku aumento di minimumloon ta na Parlamento kaba desde di prome ku elekshon, pero lamentablemente e konstelashon nobo di e gobièrnu ku ta bai forma no kier trata e aumento di minimumloon aki i esei ta algu ta perhudiká esnan ku ta den minimumloon. Pero nos a prepará e lei tur kos ta kla pa e wòrdu tratá i nos ta spera ku una bes ku e gobièrnu forma ku nan no por keda tene leinan importante p'e pueblo tene nan rehen di e forma aki. Pues na 2024 e ora nos a kuminsá duna bèk i mes momento duna bèk pero no lubidá e fundeshi finansiero. Pasobra ta masha fásil duna bèk, duna bèk, duna bèk, regalá, hisa tur kos, anto bo fundeshi finansiero ta krak atrobe i kai den otro. Esei no ta, esei un muchi zesde klas por manehá un pais asina. Pero e importante ta duna bèk pero mantené bo fundeshi finansiero pasobra bo tin kompromisonan finansiero pa kumpli kuné. Nos ta mira na 2024 por ehèmpel e nos gastonan ku nos a proyektá den e presupuesto no a wòrdu usá kompletamente, 96% di e gastonan a wòrdu realisá, ke mei bo ta weta tau ta tin tòg un besparing di 4% pa loke ta nos entradanan. A bin mas entrada ku nos a proyektá, 101%. Nos a mira tambe ku tur esaki a kondusí ku e rating agenciesnan ku ta duna un un opinion riba nos situashon finansiero a bira hopi mas positivo. Dos siman pasá Fitch a upgrade nos i ayera nos a weta ku Standard and Poor's tambe a upgrade nos awo na BBB plus. E ratingnan aki ta traha di tal forma ku bo tin kategoria A ku ta pa paisnan ku ta bai hopi bon. Kategoria B, bo por bisa ta e paisnan ku ta bai mas o ménos, ya kategoria C ta kasi junk, bo no kier ta einan. E kategoria aki ku Standard and Poor's a duna nos BBB plus, e siguiente, si nos sigui perform bon, ta bira A. Dus ya kaba nos ta kasi pa bai den kategoria A. Djis pa duna bo un idea kon bon esaki tambe ta bayendo, i Aruba tin awor akinan tres investment grade, dus Fitch, Standard and Poor's i Moody's ta duna un opinion riba Aruba ku ta mustra E konfiansa ku tin den eksterior pa ku Aruba tambe. E ta e konfiansa den nos pais, ku ta un pais fuerte, un pais resiliente, i e ta un konfiansa den e maneho di nos pais manera nan mes ta bisa. I dus manera mi a bisa no solamente nos tin e surplus riba papel, pero importante ta pa bo por prepara pa bo duna bek. I pa 2025 den e presupuesto ku ta awor akinan na Parlamento tin un espasio finansiero enormemente grandi pa sigui duna bek, sin ku bo ta kibra e fundeshi finansiero. Klaro, por ta ta bai tin e drive pa duna, duna, duna i no wòri ku e fundeshi, pero na e momentonan aki tin sufisiente plaka ku nos a generá ku e maneho finansiero ku nos a hiba ku bo por duna bèk na forma responsabel. No tur kos den un shòt, Pero no ta den un dia nos a traha Dios a traha mundo tampoco. Ke me laga nos sigui riba e maneho financiero aki ohala na forma responsabel. Loke mi ta contento di mira ta cu e partidonan cu ta formando un gobierno nobo kier sigui ke maneho di Gabinete Wever-Croes dos di usa espacio financiero pa yuda esnan mas vulnerabel den nos comunidad. Pasobra mi bisa bo honestamente ora mi a mira cu nos ta lagando atras un explotatie resulta di 522 miyon florin, Mi di, Wow, si hendenan ki bin, anto hinka 522 miyon den klinker ku asfalt atrobe i no den e hende, anto nos pueblo no a bai padilanti. Pero ora ku mi skucha ku nan ke huza e plaka ki e 522 miyon ku nos ta laga atras den e personanan mas vulnerabel den nos komunidat, sea ta penshonadonan òf esnan ku ta dependé di fundashonnan, e ta den liña ku nos pensamentu i esei ta algu ku mi ta hopi kontentu di dje di mira ku nan ke kontinuá kuné. Tabata Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes. Y recordando bo cu ora bo subi caya percura pa bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Y si bo ta sinti cu e bista a cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, mi ta recomenda bo pa bo pasa ayana na Optica Moderna unda cu tin bril pa tur hende y servicio vap. Vab hasi bo sita awe mes ayanan na Optica Moderna. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Pero nos ta bai un break, ora nos bin back nos tin nos noticianan internacional asina cu keda cu nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta bek ora exacto ta diesdos ora y 38 cu e titulo di Internacional Merca facilita un acuerdo di paro di fuego entre Rusia y Ucrania pa e lama Black Sea. Sina mes Merca bisa ayera cu a yega un acuerdo tentativo cu Ucrania y Rusia stop di bringa ariba e Black Sea. Esaki despues di conversacionnan separa cu tur dos banda, enfocando riba e navegacion safe y prohibiendo uso militar di barconan comercial, segun Cas Blanco. Hopi detaye falta pa resolve y Kremlin lo haci un acuerdo condicional pa kita algun sancion di Occidente. E anuncio a wordo haci ora cu Merca termina tres dia di conversacion cu delegacionnan di Ucrania y Rusia na Saudi Arabia riba pasonan prospectivo pa un paro di fuego limita. Tur dos pais a bisa di lo mehora esfuerzonan pa logra pas duradero. I ambos Ucrania i Rusia a bai di akuerdo pa desaroyá medidanan pa stòp atakenan mutuo riba infrastruktura di energia, esakinan ku a ser konfirmá pa Kas Blanku. I miéntras ku un akuerdo di pas mas amplio ainda ta parse hopi leu, presidente di Ucrania, Volodymyr Zelensky, a elogiá e kombersashonnan komo e Promé pasonan korekto pa un areglo pasífiko di e guera di tres aña. Den un otro tambe China ta stòp di kompra di zeta fo'i Venezuela despues di anunsio di medida di presidente Trump. Asina mes e komersio di China ku Venezuela a para keto dia 25 di mart, esta ayera. Despues ku presidente di Merka Donald Trump a menasá ku un tarifa di 25 por siento riba merkansia prosedente di paisnan ku ta kumpra zeta di Venezuela. Komersiantenan chines a keda sorprendí pa e órden ehekutivo i ta wardando e direkshon di Beijing riba kompra di petroleo for di Venezuela. Pa loke ta e efektonan di e medida aki di Trump ariba Aruba, Diferente medionan lokal di notisia reportá ayera ku e kompania responsabel pa kompra di gasolin i heavy fuel oil pa nos isla, esta FMSA, Fuel Marketing and Supply Aruba NV, a deklará ku Aruba no ta kumpra e produktonan aki for di Venezuela i pues lo no tin konsekuensia pa nos. Asina mes y siguiendo cu mas noticianan local, a pesar di e criticanan di esnan cu a ricibi boet, Ta importante pa pa corda cu durante cuatro aña Aruba no tabata tin number di auto nobo. Sinembargo, e pago anual di number di auto a keda obligatorio pa tur ciudadanonan. Awor cu nos ta den luna di maart, e prome cuartal di pago ya mester a keda cubri. Polis ta realisando control y esnan cu no cumpli cu e pago lo ricibi un boet automaticamente. Por nos tin un bon, nos ta traha bon conhuntamente cu e parti di DIM, na unda cu Nos por manda tur hende sa caba 31 di januari ta e ultimo dia cu por a paga e nummerplaat e mitad aña, pasobra awoki no ta existi un cuartal mitad aña y na unda cu esnan cu no sa e fenomeno cu ainda nan no a haya e plachi nobo, nan e ta paga pero no tin e plachi nobo, pero asina cu bo por mustra polis bo tin bewijs y cu bo por mustra e polis e ta ok pasobra bo number ta paga, pero corda semper tin hende, manda mi por a compronde. Ma papia ku vosero di loke ta di dem i na unda ke ta informá tambe tin un app tambe ku bo por mustra polis, pero semper ora polis para e outo e kontrolá e ta kontrol'el via Centrale Post. Centrale Post tin un database ku ta konektá ku Departamento di Impuesto na unda nan por wak eksaktamente si e number di outo a wòrdu pagá si òf no. Pasobra m'a komprendé ku tin hende tin biaha tin number añanan habrí i na unda ku nan bai pag'é online e ta mustra en bèrdat Ku e pago ta hasi ariba e number di plat pa aña binti 25, pero eigenlijk si nan tin un debe habrí, e ta bai riba e debe di e añanan anterior. Dus, pero semper e ta wòrdu kontrolá via Centrale Post, dus esei ta e mihó bista ku polis tini pa loke ta e kontrolnan di number plat di outo. Pero mi a komprondé for di señornan Romano ku na durante aña, pasobra nan tin un wachtlijst, nos sa ku nan ta hasiendo nan bèst pa Tur hende haya nan plachi number, asina e ta zover, nan lo sinta hunto cu cuerpo policial y e dia e lo pone un dia cu entrante tal fecha nos sa cu eigenlijk tur auto mester tin e nummerplaat nobo ariba dje. Pasobra corda bon, ora un bo para un polis para un auto ter controle, Ta asina ku e no ta dis parele dis pa para, e ta par'é pa kontrolá. I e parti mas importante ta bo seguro, bo keuring i bo number di outo. Una bes e ripará ku un di nan no ta klòp, bo ta haña un multa. Ke mi e no ta pasobra am awoki mi ta papiando serka bo i bisa bo kontrolnan ta tuma lugá. No, nan ta tumando lugar kaba. Des 31 di yanüari ta e deadline, dus e djinan bo mester ta tin at least bo komprobante di pago ku bo a hasi at least bo mitá aña na den. Tabata vocero di polis Liliana Rasmijn. Y durante temporada di Semana Santa, e condicionnan climatico ta cambia, incluyendo e lama, biento y e temperatura di e aire. Hefe di Meteo di Aruba, David Barkmeijer, lo duna mas splicacion tocante na kico por spera den e ultimo dianan aki. Nan ku ta bin aki, nos tin eigenlijk e epoka, e lunanan ku bientu ta bai ta mas haltu, no? Dus e speed di bientu ta oumentá. Dus bo ta haña hoogdrukgebied ta dominá. Huntu ku e lag ku tin boven di nort di Colombia ei, anto e ta krea un gradiente di preshon. Dus, e gradiente ke mei diferenshanan di preshon den Karibe, kaminda ora ei, bo bisa, kon ta bisa, bientu ta ègt hopi duru. So nos ta tin un siman i piko pasá ainda e bientu ta ta slow, despues abrupt el a pick up. Pero ya, tur e kos mi a pone nan si den tantu Facebook komo Weerberig. Tabata tin un aviso pa cautela caba, pero mas subi a cere un advisory ke men di un waarschuwing pa botonan chikitu. Y ademas tambien esey so, hendenan cu ta baña na laman y usuarionan di laman tambe tene cuenta cu esey, cu laman lo ta un cierto partinan bruto si. Ta on and off, ke men awor aki deswe e laga nos bisa biento ta keda duro te cu djarason pa diahuebs. Diahuebs e ta e ta baha un tiki, anto probablemente ora e lo mi lift lo mi kita e avisonan, pero si di alerta cu cosa despues atrobe mirando laman ta bira bruto e ta bay pareu cu ora biento aumenta, no direct pero un dos dia despues. Dus ta under alert mi ta ketu bay. No obstante cu mi ta pone den weerberig ma bole manda un aviso apart pa biento duro y laman bruto. Parti nort ta naturalmente mas afecta, pero den zuid tambe lo caminda cu la masa ta trankil. Anto awor ki por bira moderá te sierto partinan bo poñ'é un tiki bruto. Exercise caution as elsewhere, no na nort so. Pa wak e parti zuid tambe. Hasié via di stante website of hopi hende ta preferá e Facebook ku tambe mi ta pone bo bisa praktikamente henter e pronóstiko riba dje. E ta wòrdu update dos be pa dia. Si tin algu extra anto e ta e ta bira mas be. Bo bisa fe sinku or mi ta lanta hasi analisis ku koni anto pa seis or seis or e ta riba Facebook kaba. Anto merdia rònti entre un or pa dos or tambe mi ta update. Esei tabata hefe di Meteo Aruba, esta señor David Barkmeijer. Di organisacion di pensionadonan uh, publico, esta OPA, ta kere cu nos grandinan mester mas actividad pa keda activo. E comision ta traha riba un agenda pa 2025, pero cu mas entrada financiero lo por organisa mas actividadnan. Ademas, Valdez a señala Ke penshonadonan tin añas di eksperensia i por yuda en bes di trese hende di afó, pero aktualmente no ta hasi bon uso di nan talento. Ta un obra. Anto, ademas di esei nos a probechá pa dediká e mainta aki na un persona ku ta señor Frank Williams, ku ta miembro di nos pa hopi aña kaba. Anto e tambe ta un escritor y e tin un trayecto basta largo den comunidad di Aruba. Anto esaki ta un forma pa nos mustra nan cu nos ta aprecia e grandinan tambe, vooral di nos di nos cu ta miembronan di OPA. Y manera bo ta wak e lugar awor ta drecha pa nos comision di actividad. Cu ta haciendo un bon trabou y ban wak scucha e poesia, prosa, e obranan cu nan ta bay presenta awe mainta. Si, e interes t'ey, pero manera bo a bisa den varios ocasion, ta nos gobernantenan mes ta kibra e deseo di e pensionado pa sigui traha p'e comunidad di Aruba. Por ehempel, nan por traha diferente caminda, pero si nan ta bay traha yuda, Anto despues nan ta duna nan un belasting extra, anto hopi di nan no ta hasi e tipo di trabou ei. Pero ki nan ta bai hasi ora? Trabounan boluntario, anto kaminda, por ehempel manera bo ta bisa skirbi, aportá un of otro kaminda, pero nan no ta para ketu. Mientras ku si gobièrnu ta sabí, pasobra ta un mina di inteligensia bo ta tira un banda den un ratu i ora. Anto bo por hasi uso di nan te na final. Dus, pero nos mester bira konsiente ku en bes di e pla pa importá trahadó, anto bo no sa ken bo ta trese aki riba, hasi uso di e penshonadonan te na ora ku nan kier i bo tambe por afòrt pa pa paga nan lokual nan ta hasi pa e trabou ku nan ta ehersé. Wak, nos, ami mes a traha 37 aña i mei na skol, pero mi haña mi ta sali pasobra mi mi no por traha, anto riba dje mi ta mi ta bai haya èkstra belasting pa paga. Anto no esei so, si bo traha bo ta haya un loonbelasting, anto na final di aña bo ta haya e èkstrachi ku ta bin aserka. Anto esei no ta atraktivo pa un penshonado sigui traha. Dus manera bo ta bisa e hendenan aki, dus mi ta papiando di e penshonadonan vooral ku tin aña di eksperensia por traha na skol, duna guia na e dosentenan nobo tambe, den restorannan, tin mil i un manera pa yuda. Anto nos no ta hasi bon uso di nan. Esei ta di lamentá. Nos tur aña nos ta traha un presupuesto ku ta dediká tambe na un sèt di aktividat pa ful e aña. Anos no tin problema ku esei. Riba dje nos tin un komishon di aktividat ku ta trahando hopi bon pa opa. Awe mes si bo wak bon kiko nan ta presentando ta obra di komishon di aktividat ku ta parti di e programa di aña. Dus anos no tin e problema ei. Dus nos tin sèn apartá pa kada aktividat. Dus lógikamente nos ta hasié den un forma limitá, pasobra ta djes pa den e miembronan ta paga pa luna, pero si nos tin mas suma di plaka nos lo hasi un aktividat mas grandi. Tabata presidente di OPA, señor Ivo Valdez. Y den noticianan regional, ayanan na Boneiro, actualmente ta tumando lugar un accion riba tereno di Fundacion Adonai, un situacion cu por resulta den gasto grandi pa e gobierno di Boneiro. Segun Jahir Theodora di Fundacion Adonai, despues di analisa e reaccion di gobierno, nan a dicidi di tuma e caso te na Corte Supremo pa busca husticia. E ta elabora. Ku nos ta bai entregá e dokumentonan na korte, kual ta na United Kingdom, pasobra e ta bou di un Supreme Court. E motibu dikon nos a reakshoná pasobra ta tin un promé reunion ku RNO, antombra nos a duna di konosé ku Ludwina ke bai korte, pasobra gobièrnu a bisa algu, Ludwina tin algu ku no ta mesun kos ku nan kual nan bisando. Anto mi a konseh'é pa e bai korte ku nan. Pa e kos por solushoná gewoon normal, sin problema, pasobra nos a bai diskutí ku RNO, e kon ta bai keda normal. Dus, e ora ei nos a splika RNO, e meneer ku ta ta akinan, ku e ke bai korte. Pero lokual ku Angelica a splika trese no dilanti ta parse ku no tin intenshon ei, ni e no a menshoná tampoko ku ta tin promé reunion, ni ku e señor a pidi pa bai korte, ni ku lo bai tin investigashon riba e dokumentonan di kual ku señor e señor a bisando. Dus letterlijk no tin nada nada dje puntonan ei, pero simplemente nan ta doño, nan ta bai sigui, nan ta, dus e koe a tregel e señora ku no, nos tin ku bai entrega documento no. Juist esei nos ta buskando, e yu tambe ke esei, esei e yu ke, pero lokual ku nos ta mirando of sintiendo no ta esei gobierno ke, pasobra segun nan e firma ta oke, ta 2015 el a firma, tereno ta di gobierno, nos ta bai sigui ku nos proseso, that's it. Dus. No tin nada di papia mas manera nos a mirando. Sí, korekto. Pa komo siman pasá ora mi a kuminsá yud'é, mi a mira e dokumentonan i en bèrdat bou di su nòmber tin un firma ku no ta di dje. Anto tin algun otro firma mas abou ku un dje firmanan abou parse esun ku a firmá bou di su nòmber. Dus mi keda medio straño pasobra mi a keda den shòk pasobra mi imposible gobièrnu por pone un firma bou di e señor ku su nòmber ku no ta su firma. E koe e ta eigenlijk e problema anto ku gobièrnu mester bin wak Bai korte pa nos wak kiko ta e issue eigenlijk dikon e documento asina. Nos a manda pidi nan kaba pa habri un kaso pasobra eigenlijk ta nan ta bezig ku e tereno. Dus pa nan habri un kaso pa Ludwina por yega na korte anto mustra su documentonan anto gobierno tambe bin ku su documentonan pa mustra esaki. Eigenlijk si pero den e kaso aki Ludwina riba e tereno anto OM, OM no, Openbaar OLB a aserk'é pa e tereno. E a nengando di entregá e tereno pasobra tin kosnan ku no ta kuadra. Anto nos a bisa nan si bosan kier tereno bosan tin ku lanta un kaso. Pasobra Ludwig no ta bai gasta su sèn riba e kaso siendo e sa ku e no ta fout. Te si bosan pensa ku e fout ta bosan tin ku abri e kaso. Si esei nan a duna Ludwig na un otro tereno pero loke a pasa ku atrobe sintá den kantor pa firma un tereno bo no sa kiko a bai warda bo riba e tereno. El a bai rosa e tereno ora el a paga kasi 2000 dòler pa rosa ful e dos hèktar. Pa planta ora la mira ku tin clips, pasobra e no ta konsiente di e banda, pasobra hende grandi e no sa ku e banda tin clips, anto ta bani un sal company, bani sal, saliña e lugar ta, dus un bo planta bani saliña. A manera mi a komprondé di Ludwina ku nan no a reakshoná, anto p'esei el a rabia, ta p'esei e dia a keda kinanda, dus pero promé ku esei mes nan a bis'é ku nan a kita un pida di djaki pa e haña un pida aya banda. Pero e kombersashon a kambia kompletamente ku awor kita fum nan ke. I tambe lider di frakshon UPB, James Kroon, ta destaká importansia di e fondo pa TCB pa sigui organisá aktividatnan kultural pa bishitantenan. Dia di Rincon ta yegando serka i segun nan ta menshonando ku ainda gobièrnu no a asigná e rekurso nesesario pa e evento grandi aki. Pero esaki no a wòrdu aseptá, pero nos tambe a aseptá un moshon ku Daisy Coffie a presentá di M 21 pa nan bisa pone 2.5 miyon pa Grandi nos sorpresa ta, Gobierno di Boneiru lesa diputado Abraham a pone ku e 2.5 miyon tin yen pida pensamentunan otro ku e no ta bai direktamente pa laat nos bisa laat nos bisa pa TCB. Pero e presupuesto a wòrdu aprobá i te ku dia djawe nos no a tende kiko a pasa i ta p'esei nos kier a puntra. I nos ta bai puntra señor Abraham tambe ku e sèn a bai kaba pa TCB, tur e 2.5 miyon a bai kaba, òf si e no a bai ki dia tin pensá di mand'é òf ke no ta bai mand'é, pasobra Nos ta di tres luna kaba, kuater luna kaba di aña ta bai, anto si nos mira nos kantidat di turismo ta kresiendo, pero bo mester por duna si esun ku ta hasi trabou ku ta TCB e fondonan nesesario pa e por sigui krese turismo, pasobra Tur kos ta pará, ke meni ta e úniko kos ku ta drei bon awor aki, ku hendenan ta bin bishitá nos. Anto mi ta kere ku nos tin ku hinka e fondonan i pone fondonan pa nos hasi esaki. Ta p'esei nos lo bai hasi preguntanan na diputado pronto pa e por splika tambe i nos ke mira ku datos ku e sèn a bai i kuantu sèn bai i kiko ta e meta ku e sèn ta bai p'e pa asina sigui desroyá E parti di turismo na Boneiru. E montante ta dos punto sinku miyon, pero nos tur sa ku eigenlijk ta tin mester mas, pero mi ta kere ku dos punto sinku miyon nan a bisa kaba ku nan por hasi hopi kos kuné, pero e mester yega si, pasobra si e no yega TCB, bo no tin e fondonan pa asina nan por funshoná. E tabata lider di fraccion UPB James Kroon añanan na Boneiro. Y siguiendo cu noticianan positivo, storianan inspirativo di hende cu nunca a give up. Manera nos sa regularmente nos lo trece storianan di personanan conoci cu a enfrenta obstaculo tras di obstaculo. I tòg a logra éksito grandi den nan bida. I e siman aki ta keda den Abraham Lincoln. Asina mes, awendia Lincoln ta wòrdu rekordá komo un di e lidernan mas grandi di Merka, pero e tambe tabata tin su eksperensia ku opstákulo i tambe frakaso. Pa kuminsá, den su hubentut el a bai guera komo kapitan, pero a wòrdu deskargá for di e mando aki i a bolbe pone postulá su mes komo un soldat. Ku ta e posishon di mas abou di tur e posishonnan den militar. Algun di su bisiñanan i miembronan di famia pensa ku e tabata floho pa tur su lesamentu i skirbimentunan, i nan tabata kere ku e tabata hasié pa evitá trabou. Ademas, Lincoln i su kasá Mary Todd tabata tin kuatro yu hòmber, pero solamente un a sobrebibí te na bira adulto. Edward a muri den infansia. William Wallace a muri na diesocho sesenta i dos na edat di diesun aña i Thomas a muri na diesocho setenta i un na edat di diesocho aña. Lincoln a kuminsá hopi negoshinan ku a frakasá i a keda derotá den hopi biaha den su kandidatura pa un ofisina públiko promé ku finalmente el a bira e di dieseis presidente di Merka na aña diesocho 61. Asina mes e tabata nos noticia positivo di hendenan cu ta resalta den historia. Kier a recorda bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe cu pakete pa tur cartera, variacion di mashin y lesnan den grupo. Y tambe si bo kier tin un seguro di cas of seguro di auto Protehá, kubrí, Kòrda pasa esaki na New India Assurance, kendenan ta kla pa asistí bo ku tur e informashonnan ku bo tin mester pa ku esaki. Tele, oyentenan, masha danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan, djesor di mèrdia aki mes na Kanal 90. Nos ta tambe ariba Facebook, nos ta riba nos live stream, bo por follow nos ariba Instagram tambe. I nos ta tambe riba cable, riba canal 432, asina cu bo por haña nos tur lugar pa bo sintonisa nos. Cu Desi, trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un feliz atardi. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando. Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro, Seitar conservando. Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas. Na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.